Masihkah kau ingat waktu di desa? Selagi lah. Bercanda bersama di samping gereja. Kala itu kita masih remaja dan polos hati bercerita. No Jenita ya. Waktu kini telah lama berlalu, sudah 10 tahun tak bertemu. Entah di mana kini kau berada, tak tahu di mana indah. Hanya satu yang tak terlupakan, kala senja Di gereja tua. waktu itu hujan rintik-rintik, kita berteduh di bawah atapnya. Kita berdiri begitu tepat, dan suasana begitu hangat. Thank you. Ibunda Natali itu pengen Tuh, peluk JJ, peluk nih, Nyonyo. Kak Jeki kalau Onyo lagi nyanyi jangan bicara katanya. Nyanyi lagi Konyo. Nyanyi lagi Onyo. Udah. Udah. Nyanyi biar aku ngomong. Dia suruh. Maksudnya dia itu kalau nyanyi kajekinya dia, bukan kalau Onyo nyanyi kajekinya. Pukulin yuk. Ah? Pukulin yuk. Jangan dong. Aku mah maunya di geng. Di geng. Di grill. Soalnya nggak lengkap. Gak usah, kalau jangan dibisikin, kalau bisikannya kenceng kedengaran ke sini. Bisik itu gini nih. Kalau Nah, kalau ini Onyo. kalau I love you too. I love you kata Onyo. Ay, gak bilang apa-apa. Ay, gak bilang apa-apa. Kalau dia bisik gini nih. Coba bisikin, coba bisikin. Gak itu tuh. Bisikin lah. I love you too. Onyo. Ih. Ay, gak bilang apa-apa nih. Kalau dia bisik gini nih. Sama aja. Aku juga sayang kamu. Komen, lihat komen. Aja gini komen. Nggak apa-apa, aku kan auntie dia. Iya. Gimana ininya? Gerakkan kaki Ke kiri dan ke kanan. Nyanyilah. Gerakkan kakimu ke kiri dan ke kanan, langkahkan ke depan dan bentuklah putaran sepanjang malam. Hey. Ayo Onyo. Ngacaknya. Ini Kak emas asli ya kakak. Emas asli 24 karat ya. Betul. Oh emangnya? Ini 24 karat gold. Bener, ini aslinya. Kamu gak percaya? Ini bulu-bulunya ini emas asli. Ini Nih kemarin kami udah presentase. bisa langsung check out aja sekarang juga. Terus kan Kak Onyo, biasanya kan orang wajahnya tuh cuma putih tapi badannya hitam. Ya ada Badannya kan, hitam. belang kan. Maaf ya. Jadi makanya kalau mau sekalian putih dari atas sampai ke bawah, solusinya apa coba Nyo? Solusinya yang ini. Itu cleanser kak. Sama aja Oh, sayang. Oke sayang. Oke. Gue panggil saya Ini ya. Jadi Christopher Christopher apa apa? aku nih? Babu kita. Oke. Nih, lihat. Enggak Enggak mau. mau. Kono mike bilang. Kono mike. Kono la komike. Kono lah komike. Itu lagu. Oh lagu. Lagu Pak. Artinya apa? Kau kemana? Mau kemana gitu. Kono lah komike. Kono la komike. Benar. Kono lah komike. Kono lah komike. Mesin keranjang langsung di check out sekarang nggak? Langsung di payment sekarang ya? Langsung di payment sekarang. Langsung di payment sekarang ya. Oke, langsung dibayangin. Kesel ya. Maaf ya Nyo, ya Allah. Ya Allah, aku merasa bersalah loh Nyo. Udah nggak usah drama. Yuk. Let's go. Ya, bedanya kemana ya? 8 orang doang yang cuman masukin keranjang doang, dan 8 orang yang sudah payment. Oh iya itu. Ini ya kak, harganya 54.000 ya. Tuh.
Tuh, ini tuh anak sekolah cocok bener. Itu anak sekolah cocok bener. Kono komike. Kono mike, kono la komike. Kono mike, kono la komike. Kono komike. Nih, ini cocok banget tuh anak-anak sekolah ya. Iya. Nggak bakal dikejar sama guru BP. Kenapa aku bilang? Ini karena nggak mencolok banget, kakak. Warna bibir ya, terus Warna natural bibir. bedaknya. Nah ya. Tuh, itu warna kulit. No. Itu warna kulit kita, kakak. Jadi buat kalian anak sekolah yang suka makeup, nih Makara lipnya. Kenel. Ini lipnya aku pakai tadi. Makara Kenel. Sama aja. Makara Kenel. Makanya Kenel. Maksudnya Gak tahu dia komen Makara Kenel. untuk kulit kusam, animate yang warna apa, kakak? Untuk kusamnya berjerawat coba. Berjerawat coba, Iya, kakak. Berjerawat tidak. Kalau berjerawat, kakak pakai yang warna hijau. Tapi kalau tidak berjerawat, kakak pakai yang warna biru. Betul. Bio Aqua yang buat beruntusan yang mana, kakak? Yang beruntusan yang ini, kakak. Nih, Ada juga kok dulu. tuh. Nih. Kono mike. Yang sermet ya, kakak. Yang sermet. Nih. Yang sermet. Di sini kakak dapat, tuh. Kakak dapat Apa? cleansernya ataupun kalau biasanya kita bilang facial wash untuk mencuci muka lah Iya. gitu. Terus habis itu kakak pakai toner, dapat toner. Habis itu kakak dapat serum. Dan ini dapat krimnya juga, kakak. Ini krimnya kakak bukan cuma untuk siang, bukan untuk malam. Ini bisa siang dan malam. Krim bukan sembarangan krim ya. Benar banget. Itu ya kakak, langsung aja. Langsung aja ya. Dia tadi seberapa sih ini, Mimin? Ada di etalase 12. Ada di etalase 12 ya kakak sayang. Langsung aja. Ada di atas 12 ya. Jadi kamu langsung aja check out sekarang. Benar. Check out sekarang. Check Onyo, out. I love you katanya. I love you tuh. Aja Ki. Iya. Lanjut lagi ya. Iya, iya. Apa? Oke guys, buruan ya di COP, karena kita nggak lama lagi di sini. Agak Jeki, lagu ini gimana sih judulnya? Lagu apa? Dituruti. Ketinggian yo. Ketinggian. Dituruti. Aku mati emak. Deng deng deng. Hola. Kita kebeng. Terus Tak dituruti gitu. tadi turuti. Wow. Aku mati bapak. Eta dinding papeng cas. Paket komedi kusam yang mana kakak? Pakai komedo Warna kusam. hijau. Aku ya kakak. Jak dikit. Nah, 2 menit lagi kita di sini ya kakak, buruan. Yang mau di COP, yuk silakan. Yang mau di payment silakan di payment. Kita nggak tahu ya harganya sama nanti ketika kita masih live atau sudah nanti berakhir live-nya. Dituruti. Kita nggak tahu. Ayo, kita nggak tahu ya kakak. Kita nggak tahu lagi ya. Harganya bakalan sama atau enggak nanti ya kakak. Betul. Karena di sini harganya sangat drastis turun. Waduh. Kaget bener. Kalau jangan sendawa itu bilang dulu. Kaget bener. Gimana gini? Halo Onyo, salam dari Hong Kong. Hai Hong Kong, kalau Hong Kong bagaimana? Tahu dong. Gimana? Kecuali kasih tahu kecai. Angga Jeki itu tahu apa? Dia itu orangnya baik, nggak baperan. Bener dong. Ya nggak Jeki ya? Iya dong. Tapi aku sering dijahatin Onyo. Untuk flag yang mana? Udah, gak usah drama. Untuk flag yang mana? Untuk flag sayang, kamu boleh pakai yang warna biru. Tapi flagnya gimana? Berjerawat tidak kakak? Kalau berjerawat kakak pakai yang acne warna hijau. Kalau tidak berjerawat pakai yang warna biru ya kakak. Betul. Taiwan hadir, halo kakak Taiwan. Ini bawel sekarang lah. Gimana? Ini bawel loh. Enggak dong. Onyo baik loh guys. Onyo di sini aja kalau di gak ada kamera dia mah cool diem, nggak pernah gangguin aku. Malah aku yang gangguin dia kalau habis live gini. Ini aja dia sengean di sini pas live. Tuhan, aku. Ayo nanti sahur Onyo isi acara di MOP ya dong. Udah. Oke, terima kasih yang sudah berbelanja di hari ini dan sudah menemani kita dari subuh ya, dari jam 5 pagi Onyo kami live sama ayah.
Iya, gak usah gitu ayahnya, santai aja. Tuh, terima kasih ya guys sudah ngikutin kita, yang sudah berbelanja, yang sudah payment. Tentunya terima kasih. Saya Jackie Canoles. Aku Veteran Putra Onsu. Oke, terima kasih yang sudah. Terima kasih sudah belanja. Wassalamualaikum. Terima kasih. Gimana sih keluarinnya? Ini keluarinnya. Ah, kampung. Gede.